Республикаҕа билигин сылгыны иитэр 15 племенной хаһаайыстыба уонна 5 сылгы собуота бар. Хаҥалас улууһун Бөртө сылгы собуота тыһыынча кэриҥэ сыспай сиэллээҕи иитэр, ону тэҥэ туора муостааҕы тутар. Хаһаайыстыба билигин Туймаада ыһыаҕарынан кымыс бэлэмниир. Бөртө хаһаайыстыба сылгыһыттара үөрүйэхтик туттан, биэлэри хааччахха хаайа охсон, эмиэ биир ыам саҕаланар. Бу Бодоҕо баазаҕа 20 биэни ыыллар, сир-дойду силигилээбит кэмигэр амтаннаах ас эбиллэр, күҥҥэ биэстэ ыан 60 киилэни ылаллар. Сарсыарда түөрт туран араарабыт. Араарамма, оҕолорун араарамма, бурдуктатылаамма үс чаас туруоран бараммыт. Эттэҕэ ыыбыт. Кылар үчүгэйдэр бастаан хайыыллар этэ билигин үөрэммиттэр бары. Хорох-хорохторо. Хорох-хорохторо иһин биир туттараллар, бакаайаталаллар. Ийэлэрин кэтэһэн өрөйө-чөрөйө турбут кулунчуктар ойуоккалаһан кутуруктара тойтоһуйар. Билиҥҥитэ хаһаайыстыбаҕа 321 кулунчуктаах. Онтон кыраны улаханы аахтахха, бөртөлөр тыһыынча кэригэ сыспай сиэллээҕи иитэллэр. Биэлэри ыган бүтэн баран күҥҥэ иккитэ бу эбии аһаталлар, барыта балтараа куул эбиэһи биэрэллэр. Хаһаайыстыба сылгытын үс биригээдэ көрөр, саамай элбэҕи бу улахан ааҥҥа тутан, хас да атыыр үөрүн күһүн өрүс арыытыгар харбатан киллэрэн онно кыстатар. Онтон икки биригээдэ сылгыта Бэстээх, Харыйалаах үрэхтэринэн сылдьар. Туохха бу киһи курдук буолла. Туохха хаҥарбат эрэ буолла. Баартын өйдүүр. Хаһаайыстыбаҕа 16 киһи сылгыһыттыыр. Ыйдааҕы хамнастара 17-18 тыһыынча, онно кыһыҥҥы ыйдарга икки аҥаардыы тыһыынчаны эбэллэр. Кэлиҥҥи кэмҥэ программаларга кыттыһан, эдэр үлэһиттэр дьиэ-уот туттар буолбуттар. Молодая семья диэҥҥэ туох программанан дьиэ туттар туттар холкуостар. Онно 5 сыл договордаспытым. Онто билин уже былырын тутуллубута диэн. Этте дуон биирдээх. Услуобуйа баар буоллаҕына, үлэ таһаарыылаах буолар. Бодоҥо баазаҕа баанньык, ампаар өрө аспыттар, быйыл кухнялаах, сынньалаҥ хостоох дьиэни бүтэриэхтээхтэр. Даҕатан эттэххэ, манна үрдүк күүрүүлээх уот ситимин күн сардаҥатыттан иитиллэр батарея солбуйар. Кыһын солнечнай мөлтөөтөҕүнэн диизелинэн көрөбүт. Сибээс хабар мана сотовай баар. Бөртөлөр Туймаада ыһыаҕар балтараа тонна кымыһы киллэриэхтээхтэр. Айыы ыһан Юрий Уваровтан ордук сатаан көөнньөрөр киһи суох. Онно кинини Степан Максимов уһуйбут. Сырдайы хохпун оттобун Уоргутаммын кырата уобэммин аһатабын. Икки биэдэрэ биир ууну кутабын, биир биэдэрэ ууну кутабын. Баттын сүөкээппинэ сөрүүн сиигэ таһааран хойутабын. Иҥэмтиэлээх бэйэ аһын дэлэтиигэ бөртөлөр уопуттаахтар. Хаһаайыстыба Бөртө ас диэн кооператива үрүҥ ас арааһын таһаарар, өссө дьоҕус бэкээринэлээхтэр. Аны федеральнай субсидияҕа киирсэн, астыыр-үөллүүр сыаҕы бу күһүн киллэриэхтээхтэр. Улууспут главата буоллаҕына 2 мөлүйүөнү биэриэхтээх. Онтон учредителбит бу 7 мөлүйүөнү биэрбитэ, алмаазына баара. Онтон 13 мөлүйүөнү мессовхоз биэрбитэ. Инньэ эмит онтон хаччыбыт баата толору баар. Билигин бу гастройдары кытта уже договор түһэсэммит бэһээҥиттэн кыра-кыралаан уже үлэтин хаҕалаатыбыт. Бу курдук сылгы сүөһү тутар Бөртө хаһаайыстыба үлэ түбүк үөһүгэр. Аны мантан салгыы окко турунуохтара. Онуоха быйылгы былааннара икки аҥаар тыһыынча от. Екатерина Мостова, Георгий Григорьев, Саха телевидениетэ, Хаҥалас, Дьокуускай.